Hei, iawn. Dwi'n cael yr un, be di'r gair, buzz, gwefr. Ie, na fo, gwefr. Bo tro dwi'n gweld y stadiwm yma. Hei, iawn. Dos de, yma o hyd, de. Dwi jyst i tanio, a honna di'r gan, de. Can Dafydd Iwan, honna di'r fatsian sy'n tanio pawb. Reit. O, ma'n bach. Lle ma'n hoci ni? Diolch byth. Mae'r tocyn yma yn air. Dim just tocyn gêm ydi hwn, ond tocyn breuddwydion. Tocyn cariad. Tocyn sy'n rhoi nerth cenedl gyfan yna chdi i wynebu beth bynnag sy'n deherio di. Achos ddim just yr hogia fi na heddiw. Ddim just y tîm, ond mi fydd y wal goch yna. A fydda ni'n canu. Canu fatha Dafydd Iwan. Yn y 70au, y 1970au, pan o pawb yn gwisgo fles ac efo gwalltiau hir, roedd Dafydd Iwan yn protestio, yn mynnu hawliau'r iaith Gymraeg. Oedd hi'n hen bryd i'r iaith gael ei chyfru'n iaith swyddogol yn ei gwlad ei hun. Oedd o'r carchar a bob dim. Oedd y boi yma o ddifri dros Gymru ar iaith. Ar adag yna, oedd pobl fel Dafydd Iwan yn galw am referendwm. Isio gofyn cwestiwn i bobl Cymru. Oeddan ni isio cynulliad yn hunan mwyn cael pwera i reoli'n hunan. Digwyddodd y referendwm yn 1979. Roedd Dafydd Iwan fel sawl un arall yn obeithiol am y dyfodol yn gweld gwell ffordd i Gymru dyfu fel cenedl a'r iaith a'r diwylliant efo'i. Ond cafodd hynny chwalu'n racs. Bron i 3/4 y bobl yn dweud na. Dyna beth oedd ergyd. Roedd ysbryd pobl fel Dafydd Iwan wedi dorri, ond pan fydd hael ar y mynydd, pan fydd... Dach chi'n gweld, oedd Dafydd Iwan yn gwybod am hanes Cymru. Dwyt ti'm yn cofio Macsen. Wel, pwy di Macsen, te? Wel, Macsen wledig. Magnus Maximus, i roed i enw iawn iddo fo, sef ymerawdwr Rhufeinig, Roman Emperor. Ddoth i Gymru tua'r flwyddyn 380. Felly mae Dafydd Iwan yn mynd reit nôl i'r dechrau ac yn teithio drwy hanes Cymru. Achos da ni wedi gofod brwydro, boes bach, brwydro am pwy yda ni. Lle da i ddechrau ydy'r diwedd. Diwedd tywysogaeth Cymru. O, lle fy'r rhai na chi'n dweud, ond ma na Prince of Wales heddiw? Wel, i hynna. Gadewch i mi'ch cyflwyno chi i Llywelyn ein Hugh Olaf. Llywelyn ap Gruffydd oedd ei enw fo, ac yn y flwyddyn 1258, mi oedd i ennill digon o gefnogaeth i ddal y teitl Tywysog Cymru. Roedd o'n arweinydd da, poblogaidd, ac yn llwyddiannus. Erbyn 1267, roedd Harri'r Trydydd, brenin Lloegr ar y pryd, wedi arwyddo'n swyddogol mae Llywelyn oedd Tywysog Cymru. Ond, dath Edward y cyntaf yn brenin Lloegr, ac yn y flwyddyn 1282, cafodd Llywelyn ei dwyllo ailofruddio gan filwyr Edward. Torwyd i ben o'i ffwrdd, a mynd â fo i Lundain a'i osod ar giatia tŵr Llundain i bydru am 15 mlynedd, meddyn nhw. Wedi hynny, nath Edward goncro Cymru a chodi cestyll mawr fel bwystfilod cerrig i ddangos i'r Cymru beth wedi colli. Ond, da ni gyd yn gwybod pa fath o bobl ydy'r Cymru. Allwch chi'm cael gwared yna ni mor hawdd â hynny. Cer. Be, o ma rwan i? Cer. Reit, lle da chi? Lle da chi? O, fanna da chi. O, reit. 1400. Gwrthryfel. Tywysog arall i Gymru o'r enw
Owain Glyndŵr. Roedd o eisiau gweld Cymru annibynnol, Senedd yn hunan, Prifysgol yn hunan, gwlad yn datblygu ar ei thelerau hun a chael gwared o reolaeth Lloegr. Brwydrodd am flynyddoedd a chael cefnogaeth gan Frenin Ffrainc. Oui, monsieur. Ond yn y diwedd, roedd y frwydr yn erbyn Lloegr yn ormod. Ond chafodd o ddim o'i ddal na'i ladd. Diflannu, cuddio, aros tan y foment iawn i ddod nôl i arwain Cymru. Mae rhai yn dal i aros iddo fo ddod. Dod yn ffurf rhywun arall eich. Gareth Bale, Robert Page, neu Gwyl. Fi di Gwyl, gyda llaw. Na wnaeth Owain lwyddo, fo oedd y Cymro olaf i ddal y teitl Tywysog Cymru. Ac roedd o wedi deffro rhywbeth yn y Cymru. Wedi'n deffro'n i ddigon i fygwth Lloegr. Erbyn 1536, roedd Cymru yn broblem eto i frenin Lloegr, Harri'r Wythfed y tro hyn. Roedd o'n benderfynol o uno Cymru a Lloegr i greu un wlad ac un iaith, Saesneg. Nath o greu'r deddfau uno. Gafodd o wared o gyfreithiau Cymru a gosod cyfreithiau Lloegr yn ei lle. Mi nath o drio cael gwared o'r iaith Gymraeg, gan ddweud fod yn rhaid i bob dim swyddogol fod yn Saesneg. Wel, do'n am llawer o bobl Cymru yn gallu siarad Saesneg yn 1536, felly nath hyn chwalu unrhyw hyder a hawliau oedd gan bobl Cymru. O hynny ymlaen, iaith eilradd a gwan oedd y Gymraeg yn ei gwlad ei hun. Dwi angen tynnu'r dillad yma. Wel, dydy rhain fawr gwell, ond da ni rwan yn y flwyddyn 1847. Cyfnod brad y llyfrau gleision. Dwi'n gwybod, ond oedden nhw'n colourblind. Erbyn y cyfnod yma, roedd addysg wedi dechrau tyfu rŵaint yng Nghymru. Ond oedd y llywodraeth yn Llundain ddim yn siŵr os oedd Cymru ar y trywydd iawn. Felly, dyma nhw'n talu 3 dyn i fynd rownd ysgolion Cymru i wneud adroddiad ar y sefyllfa. Doedd y rhan fwyaf o bobl gyffredin Cymru ddim yn siarad Saesneg. Doedd y plant bendant ddim. Cymraeg oedd pawb yn siarad. Yn anffodus, dim ond Saesneg oedd y 3 nath sgwennu'r adroddiad yn siarad. A da chi'n gwybod be? Nath nhw benderfynu, oherwydd nad oedd plant Cymru'n siarad Saesneg, roeddan nhw'n dwp. Ac yn waeth na hynny, dirty, lazy, drunk, ignorant and immoral. Glywsoch i'r fath beth? A'r penderfyniad oedd mae Saesneg y dylai iaith addysg fod yng Nghymru. Unwaith eto, ymdrech amlwg i ladd yr iaith. A mi nath hyn arwain at un o'r pethau hyllaf yn ein hanes ni. Y Welsh Not. Mewn ambell ysgol, tas yna blentyn yn siarad Cymraeg, mi oedd yn rhaid gwisgo arwydd am ei wddw, y Welsh Not. A phw bynnag oedd yn gwisgo'r Welsh Not ar ddiwedd y dydd, oedden nhw'n cael y wialen ar draws eu llaw. Haw! Roedd lladd ein iaith ni yn un ffordd o ladd ein cenedl. Trio lladd beth oedd yn gwneud pobl Cymru yn wahanol i bobl Lloegr. Yn ystod yr 20fed ganrif, disgynnodd nifer y siaradwyr Cymraeg yn ddramatig. Felly roedd yna ymdrech fawr i gadw'r iaith a'n diwylliant ni fynd. Mudiad yr Urdd, Plaid Cymru, Cymdeithas yr Iaith, protestio, mynnu hawliau. Nathon ni ennill sawl brwydr a chael deddfa iaith oedd yn rhoi mwy a mwy o statws i'r Gymraeg. Gawson ni Radio Cymru, S4C, ond roedd methiant referendwm 1979
yn ddechrau cyfnod anodd iawn yng Nghymru. Cyfnod pan oedd Margaret Thatcher yn brif weinidog Prydain. Hi a'i llywodraeth oedd yn gyfrifol am y newid mwyaf yn economi diwydiannol Cymru. Drwy gau pylla glo chwalwyd cymunedau Cymraeg gan ddiweithdra, anghytuno, tlodi ac anobaith, ac ath y creithiau'n ddwfn. Ond, gweitha'r enfagu a'i chriw, byddwn yma hyd diwedd amser, bydd yr iaith Gymraeg yn fyw. Maggie Thatcher oedd y prif weinidog pan ddaru Dafydd Iwan sgwennu yma o hyd. Roedd yn amlwg yn teimlo bygythiad eto i ni fel cenedl. Dim jyst i'r iaith, ond i'n diwylliant, ein cymunedau, a'n ffordd o fyw. Ond, roedden ni yma o hyd. Rydyn ni yma o hyd. Mae'r gitgan mor syml dydy. Mae pawb yn dallt ac yn gallu canu, hyd yn oed os nad ydych chi'n siarad Cymraeg. Roedd hi ar frig siart fawr yr haf ar Radio Cymru am flynyddoedd. Ond yn 2020, aeth hi rif un siart iTunes. Ond dim jyst oherwydd i bod hi'n gan catchy, ond oherwydd i bod hi'n rhan o ymgyrch Yes Cymru, sef ymgyrch annibyniaeth i Gymru. Ond be mae'r gan wedi wneud i ni, y wal goch, ac i'r tîm? Mae rhywun yn dweud, mae Chris Gunter wedi cychwyn yr holl beth. Oedden nhw'n chwarae yma o hyd wrth fynd i hyfforddi ar y bus. Roedd y neges o allu gwynebu heria a dal i fod yno'n gryf a chadarn yn adlais o daith yr hogia. Felly, pan gafodd y chwaraewyr y syniad o gael Dafydd Iwan yn y stadiwm i ganu cyn gêm Awstria, doedd gan neb syniad fod cymaint o sment ychwanegol yn mynd i gael ei osod yn y wal goch. Dathon ni ddod at yn gilydd go iawn. Y Bangor Lads, y Valley Boys, genod a hogia Wrexham, dim ots pwy oeddan ni. Oeddan ni gyd yn gwybod faint oedd bloedio'r geiriau yna'n ysbrydoli'r hogia i chwarae ar ei gorau. Ac wedyn, gêm Wcrain. Dagrau a glaw a Gareth Bale yn bloeddio canu'n Gymraeg. Doedd y cymylau tywyll uwch yn penna ni ddim am amharu dim. Died yw'r fagddi o'n cwmpas, i ni yma hyd toriad y wawr, i ni yma o hyd. Y gwir amdani ydy bod Dafydd Iwan ag yma o hyd di deffro rhywbeth mwy na dim ond cefnogaeth i'r tîm. Mae'r gan yn cario canrifoedd o ormes yn ein herbyn ni. Ond mae goroesi yn ein gwaed ni, a mae dod at ein gilydd uno yn beth pwerus. Mewn pêl-droed a thu hwnt, gorau chwarae, cyd chwarae. Hei, iawn met! Barod? Ie. Edrem aros. Reit. O, mae'n bach. Lle mae'n hocyn? Ha! Diolch byth. Mae o yma o hyd. Aros amdana i boi!